Das Geisterschwein. Bleib mal da. Das hat, oh. Haunted Roof. Ja, was möchtest du von mir, ha? Geh weg. Du gstummerte Sau. Das hast du davon. Schnell weg da. Bevor sie mich komplett zerfleischen. Scheiße, Ziegel. Ein Dr. Ziegel hab ich vergessen. Ziegel. Hätt ich gemeint, da war kein Fenster drin. Der Manni war aber durchdreht. Nein, wo ist der Ziegel? Da hinten. Jetzt leichter, warum? Oder bauen wir Treppen her. Was sagst du denn dazu? Weiß ich nicht. Treppen da her. Müsste fast so gemacht werden, oder? Haben wir Treppen? Natürlich nicht. Scheiße. Natürlich keine Treppe. Pass auf. Gehen wir erst mit um. So, ich bin blöd geworden. Dran wollt ich's. Ah, ich würd mal sagen, da brauche ich ein kleines Gerüst, damit ich da umkomme. Was baut der jetzt? Halt mag er nicht. Bauen wir mal da her, gell? Vorübergehend. Ja, da haben wir. Den machen wir später. Okay, und? Doch, marsch. Okay, Leute, das hätt ma, gell? Jetzt brauch ich grad Treppen. Eine Treppe. Oder Leiter. Scheiße. Muss ich ausprobieren. Wie schaut denn mit der Leiter aus? Oder, warte mal. Wenn ich mich nicht täusche, dann gibt's da drinnen ein Jump Pad. Wo war denn das? Ein Jump Pad. Blue Beacon. Das ist der Teleporter. Was sagt er? Gibt's das nimmer? Ein Jump Pad, wo ist das hingekommen? Nimmer da? Kann das sein? Laterne. Iron Fire Pit. Ja, do, ich seh das. Lumit. Scheiße. Ich hab kein Lumit. Das heißt kein Jump Pad. Alter, wie schaut mit der Lothar aus? Ich dät damit die Lothar do herbauen. Na, doppelt. Man kommt dafür, gell? Ja, und da rum. Da müsst ich fast wieder da durch her. Theoretisch. Und da könnt ma dann zumachen, oder? Wo ma Mauer her. Dann is das die Wohnstube vom nicht vorhandenen Stallknecht. Na, wart einmal. Da nimmer. Was sagt er? Kein Dach mehr? Scheiße. Ah, Holzdach. Ich mach einmal. Aber darf. Kein Geiz. 96. Das braucht ma immer wieder mal. Ich weiß ja nicht. Da noch en Balken einer. Das is ein bissel zu viel. Ja gut, sehen ma gleich. Aha, ein Problem. Das heißt, das müssen ma so machen. Ich weiß nicht, sieht ma da en Unterschied? Was sagt er denn? Nicht, gell? Hinten und vorne. Ja, da könnte man eigentlich ein Fenster lassen, oder? Was sagt er dazu? Aber nicht das Gleiche. Vielleicht anders, hä? Oder man baut noch en Steg um. Lieber nicht. Aber ich müsste da rausgehen, um dass ich da raufkomme. Pass auf. Ja, so mit der Soundtrack. Komm mal weg da. Ja, so, mal noch mehr Geister. Ja, ich weiß ja nicht, das da, hä? Man könnte es überdecken. Aber tu ich das? Wie schaut denn das aus? Ja, so nicht. Wenn ich das überdeck, hä? Dann sieht ma den Stein nimmer. Moment, annersrum. Ja, ich weiß ja net. Gefällt dir das, hä? Scheiße, da drin, hä? Wie mach ich das? Oder losse ma das, hä? Da drin passt's eigentlich. Das schaut gar net so schlimm aus. Wie schaut denn da unten aus? Jetzt, wenn du uffischaust, kommt dann s Kotzen? Nee, oder? Geht eigentlich. Ja, dann sagen, das kann ma lassen. Jetzt fehlt mir grad noch, was tu ich denn da uffi? Ein Fenster brauch ich. Fenster und Türen. Nimm mal Stein her. Wo is doch der? Wart einmal, ich klopp auf Go. So, was sagt er sonst noch? Brauchst du was? Net, oder? Mein Gott, hä? Der Stall. Der hält die ganz schön auf Trab. Heraus muss ich auch noch ohne. Scheiße. Ich bin ja immer noch beim Innenausbau. Bei der vier Fensterlein. Fürs Kämmerlein. Oh, seht das? Jetzt is die Frage, die Lampen. Die können wir da net lassen, gell? Machen wir so. Müsst eigentlich langen, oder? Für so ein Kammerl. Man könnte noch ein Bett aufstellen und einen Tisch, hä? Für den Knecht. Oder die Magd. Und da oben ausleuchten net, oder? Eigentlich net. Aber da herunten könnte man nur ausleuchten. Warte mal. Wenn ich das da verbaue. Ja, das is schlecht. Machen wir so, hä? Und dann setzen wir halt da noch Fackeln her, seht das? Muss langen. Seht das? Aber da drüben, was tu ich denn da hin? Pass auf. Nein, das hat mich runnergehaut. Jetzt, wenn ich da drüben da hin tu. Wie schaut's denn aus? Bau mal hin. Bau! Scheiße, jetzt wenn ich das da hin tu, schaut scheiße aus, oder? Wenn ich hinkomm. Ich komm net hin. Herunten is egal, gell? Na, wie schaut denn aus? Kann ma des lossen? Oder mache ma so. Mann, ich mach do e bissel mehr her, oder? Nein, des do hinten mag ich. Nemm's mit. Scheiße. Er streikt. Pass auf, nochmal von obbert beäugen. Ja. Ja, ich seh schon. Die ganze Sach ziemlich umständlich baut. Aber mache ma bloß, wie schaut denn do aus, hä? Des Licht. Aha. Des der Doktor Buck. Schaut so aus, gell? Scheiß drauf. Wo soll denn des sei? Do bleiben. Ja gut, ich dät mal sagen, herinnen sin ma fertig, oder? Fürs Erste.